Neng mau munggahan nih, mau puasa, nyaba ke rumah orang tua. Bersedia bawa dari rumah, beli gula, beli kopi, beli bakonya, beli sirinya. Emang ketahuan pedoyanan sama kita, kita kasih dah tuh ke orang tua kita. Lihat latar bala, sapuin, tempatnya kosong, isiin tuh. Ntar mah kita ngeliat dan mikir, wah ilah bocah, rumahnya udah masing-masing, masih sayang, masih perlu sama gua, masih hormat sama gua. Biarin dah gua doain biar berkah hidupnya, biar punya rumah yang cakep, yang bagus tuh. Gitu. Ini mah asal datang ke rumah orang tua kagak mikir lagi. Tantang petenteng, kagak punggu lagu, nonong be masuk. Ya masa ke depan mindo ah, mindo tuh. Bukannya begawe lu. Ah, tempo-tempo datang ke dapur, ada cabe dikandut, ada bawang buntel, ada telur dibungkus tuh. Nggak ada pikirannya, payah banget lu ah, serangan jantung.